האלט מיר דא פרק י א. So מיש אויף, מיש אויף שמואל פרק י א, און מיש אויף די שופטים, נאכנישט, דערווייל מיש אויף שמואל פרק י א. איז ווי האלטן אונז דא אין די מעשה? אונז האמיר געזען אז, אונז האמיר געזען אז, ווי האלטן אונז? Okay, ווי האלטן אונז אין די מעשה אבער? אה, so יעצט, אה, אונז האלט מיר יא, נאך ער איז אוועקגעלאפן. So מ'האלט דא אז שאול, אונז האמיר געזען אז די אידן האבן געבעטן א קעניג, מ'האט זיי אנגעשריגן, און נאכדעם האט מען געזען אז שמואל האט, שאול האט זיך געטראפן מיט שמואל, און דארט איז די גאנצע noise פון שרייען, מ'האט גארנישט געהערט דערפון, מ'האט בכלל נישט געהאט קיין שום indication דערפון אז די אייבערשטער איז ברוגז, ס'איז one on one intimately נאר שמואל מיט שאול, שאול האט האט אריינגעבאמפט אין די מלוכה, און שמואל האט געספענדט מיט אים צייט, שמואל האט אים מחנך געווען פאר דעם, שמואל האט אים געזאלבט, און ער איז געווארן א קעניג און קיינער האט נישט געוואוסט. און ער I guess האט געהאט צייט אריינצואוואקסן אין די מלוכה, און יעצט בעצם האט ער געהאט נהפך לאיש אחר, ער איז געווען א אנדערע מענטש, ער האט געהאט א נבואה, ער האט געהאט ער האט געהאט א רוח השם וואס האט געברענט אין אים, אבער ער איז געווען אינדערהיים. דאס איז געווען פרק ט'. פרק י' האבן מיר געזען אז שמואל introduced שאול צו כלל ישראל, מאכט א גורל, א גאנצע מצב, שאול לויפט אוועק, שאול לויפט אוועק, אבער ער איז די קעניג, די גורל האט אים געטראפן, און די עולם זאגט יחי המלך, די עולם איז excited, שאול האט נאכאלץ, שמואל האט נאכאלץ אנגעשריגן דעם עולם, אבער יעצט איז עס official, כלל ישראל האט א קעניג. וואס איז געשען נאכדעם האט מען געזען די עולם גייט אהיים, שאול גייט אויך אהיים, יעדער גייט אהיים, און די עולם איז האלב און האלב, נישט האלב און האלב, ס'איז דא א עולם וואס נגע להם בלבבם, וואס זענען ווארעם פאר די זאך, זענען הייס פאר די מוסדות, זיי גייען אהיים מיט שאול, זיי גייען זיי גייען מיט מיט שאול, און נאכדעם איז דא א group פון בני בליעל, און די בני בליעל זאגן וואס האבן מיר פון די גאנצע זאך, און שאול איז שטיל. Okay, דאס איז אזוי האבן מיר נעכטן געזען, דארט האבן מיר זיך אפגעשטעלט נעכטן. לאמיר זען וואס די מעשה מיט די פרק י א איז. ויעל נחש העמוני, נחש דער קעניג פון עמון, ויחן על יבש גלעד. ער איז געגאנגען אויף די, יא דאס איז די אנדערע זייט פון די ירדן, דאס איז אויף די east bank פון די Jordan River, דארט איז עמאן, יא עמאן היינט, יא עמאן, עמון, און עמון, די קעניג פון עמון איז העכער דעם איז דא גלעד, די גלעד, איז דא די יושבי גלעד, איז אידן פון יבש גלעד, נחש איז געקומען צו זיי, און ויאמרו כל אנשי יבש איז ויחן על יבש גלעד, און ער האט ער האט דא געוואלט מאכן א מלחמה. און זיי האבן געזען אז זיי האבן נישט געהאט קיין שום chance צו געווינען די מלחמה. יבש גלעד. אידן, אידן פון יבש גלעד. יבש גלעד איז א שטאט. זיי זענען אזוי ווייט אוועק אז זיי זענען נישט אין די נושא. איז נעם פון ביידע. איז איז יבש גלעד זענען זיי געגאנגען איז איז נחש איז געגאנגען קיין יבש גלעד. ויאמרו כל אנשי יבש אל אל נחש כרות לנו ברית ונעבדך. לאמיר מאכן א ברית. פארוואס דארפן מיר אונז הרג'ענען זיי גייסט אונז massacre ן וואס פעלט עס אויס. לאמיר מאכן א ברית אונז זאל מען דיך געבן taxes אונז זאל מען זיך צושטעלן וואס דו ווילסט. ויאמר אליהם נחש העמוני בזאת אכרות לכם, יא יעדער ווייסט א ברית, וואס איז א ברית? א ברית איז די וואכדיגע פרשה, ווי מען שניידט עפעס ביי א ברית, יא? אזוי ווי אברהם מיט אבימלך, און געשניטן די ברית בין הבתרים, א ברית מילה, א ברית שניידט מען. און זאגט ער, דו ווייסט וואס דו ווילסט מאכן א ברית מיט מיך? אזוי דאס איז מיין ברית, ונקור לכם כל עין ימין, יעדער איינער זיך ארויסצורייסן זיין רעכטע אויג, איז ושמתיו חרפה על כל ישראל. דו ווילסט מאכן א ברית מיט מיך? ארויסשטעכן יעדעמ'ס רעכטע אויג. אין אנדערע ווערטער, זיי געבענטשט, איך מאך נישט קיין ברית מיט דיך, פארוואס? ווייל איך וויל ענק ענק degrade ן. איך בין נישט דא נאר בעצם צו פאר די פאר געלט, איך וויל נישט דא געלט, איך וויל דא פשוט, ער איז געווען א שונא פאר כלל ישראל, און ער האט זיי געוואלט אראפברענגען, און ממילא ער האט געהאלטן אז יבש גלעד האט נישט קיין שום וועג פון אים געווינען, האט ער געזאגט דו ווייסט וואס, דו ווילסט מאכן א ברית מיט מיך, שטעך יעצט זאל זיך אויסשטעכן די רעכטע אויג, זיין א shame, זאל זיין א shame, דאס איז מיין, דאס וויל איך. האבן זיי אים געזאגט. בסדר, דו ווילסט אונז ווילסט אונז באליידיגן, איז no problem, זיי א man, דו ווילסט עס זאל זיין חרפה על כל ישראל, סתם קומען צו א defenseless מענטשן און זיי הרג'נען, נישט קיין חרפה. ס'איז א מציאות, דו ביסט שטערקער פון אונז. האבן זיי געזאגט אזוי, ויאמרו עליו זקני יבש, הרף לנו שבעת ימים, ווארט זיבן טעג, ונשלחה מלאכים בכל גבול ישראל, און אונז זאל מיר שיקן מענטשן זאלן אונז קומען העלפן, ואם אין מושיע אותנו ויצאנו אליך, און אויב די עולם וועט נישט קענען, דעמאלטס וועלן מיר גיין. meaning יעצט אונז צו געווינען איז נישט קיין קונץ. דו ווילסט טאקע א חרפה איז ממה נפשך. אונז זאל מיר שיקן מענטשן, אויב וועלן זיי קומען, עס אונז ווארט, אויב אויב עס אונז קומען, איז א מלחמה. יא יא א מלחמה. איז פארוואס זאל ער מסכים זיין? איז ביסט גערעכט. אבער ווען זיי challenge ן אים איז, אז וואס ווילסטו פון אונז? נאכאמאל, ווען דו ביסט דא, פארוואס קומען מענטשן א מלחמה? איך נעם אן א אנדערע nation, ווייל איך, וואס האב איך דערפון? וואס איך האב דערפון איז אז איך האב נאך, איך האב נאך געלט, איך האב די גאנצע פלאץ גיי מיך יעצט צאלן taxes, אונז האבן צו טון, אונז גייען מיר זיך אן א fight, אונז גייען מיר זיך אונטערטעניגן אונטער דיך, א ברית, א one way ברית, דו דארפסט גארנישט טון, אונז זעמיר דא, אונז גיימיר בייגן די קאפ, און ער איז נישט מסכים, פארוואס איז ער נישט מסכים? ווייל ער וויל דא, ער וויל דא דווקא אראפ רייסן די אידן, זאגן זיי בסדר, אויב דאס איז דיין point, האסט גארנישט אויפגעטון פון סתם קומען און הרג'נען אפאר הונדערט מענטשן, לאמיך צוזאמרופן די עולם ממה נפשך, אויב אויב קען מיר אונז, meaning איז אויב if you're worth anything, איז לאמיר זען זיך fight ן קעגן אונז, און אויב אונז קען מיר נישט בויען א allied force, איז נישטא קיין גרעסערע חרפה פון דעם. אויב אונז שיקן מיר ארום שלוחים צו יעדעם איינעם קלאפן אויף יעדעמ'ס טיר please קום העלף אונז, און קיינער העלפט אונז נישט, און דעמאלטס קומט נחש און הרג'עט אונז, דאס איז shameful. האבן זיי אים געזאגט דו ווילסט אונז טאקע פארשעמען, ווארט א וואך. און יבש called their bluff. Why do you call their bluff? ווייל ער האט געהאלטן there's no chance יבש גלעד גייט קענען צוזאמשטעלן אן army. פארוואס? האט צו טון מיט ספר שופטים, אבער לאמיר עס באלד זען. ויבואו המלאכים, איז דאס האבן זיי געזאגט, הרף לנו שבעת ימים, ווארט זיבן טעג ונשלחה מלאכים בכל גבול ישראל, ואם אין מושיע אותנו ויצאנו אליך. פיין. ויבואו המלאכים גבעת שאול, זענען געקומען צו גבעת שאול, וידברו הדברים באזני העם, זיי האבן גערעדט צום פאלק, וישאו כל העם את קולם ויבכו און די עולם האט געוויינט. וואס די עולם געוויינט? וואס איז געווען וואס צו טון? וואס קען מען טון? יבש גלעד גייט ווערן אויסגעמעקט, עס איז געווען לכאורה א given, און ממילא וואס איז דא איז צו וויינען. ווייל ס'איז אלץ ס'קען זיי צייט צו leave ן, זיי נאך דארט, ס'איז יעצט געשען. והנה שאול בא אחרי הבקר מן השדה, שאול דער מלך איז גארנישט, ער קומט יעצט אקערן פון פעלד, ווייטער, ער נעמט נישט זיין מלוכה גענוג seriously זעט אויס, איז ער קומט פון די פעלד מיט די בקר, ער האט יעצט געקומען פון אקערן זיין אייגענע פעלד. Okay. ויאמר שאול לעם, מה לעם, ויאמר שאול מה לעם כי יבכו, וואס וויינט די עולם, ויספרו לו את דבר אנשי יבש, מען האט פארציילט וואס איז דא געשען. ותצלח רוח אלהים על שאול בשמעו את הדברים האלה, ס'איז די רוח אלהים וואס ער האט געהאט אין אין זיך, איז האט איז אראפגעקומען אויף אים, ס'האט שורה געווען אויף אים, און ויחר אפו מאוד, און he wasn't taking it, און געווארן מורא'דיג upset. ויקח צמד בקר, ער האט גענומען די די צמד בקר, די די צוויי אקסן וואס ער האט געאקערט מיט, וינתחהו, און ער האט עס אויפגעטשאפט, וישלח בכל גבול ישראל, און עס געשיקט אין איבעראל אין אלע אידישע געגנטער, ביד המלאכים און די מיט די שליחים, לאמר, זיי זאלן זאגן אזוי, זיי ברענגען א שטיקל פון די אקס, פאר יעדע איינער, אשר איננו יוצא אחרי שאול ואחרי שמואל, דער וואס גייט נישט ארויס נאך שאול און נאך שמואל, כה יעשה לבקרו אזוי וועט מען טון מיט זיין אקסן, און basically אזוי וועט מען טון מיט אים, לכאורה. ויפל פחד השם על העם ויצאו כאיש אחד. כלל ישראל איז ארויס כאיש אחד נאך שאול המלך, שאול המלך האט געטון זייער א graphic זאך, ווייל זעט זיך אויס די סמכות וואס שאול האט איז פון שמואל, און וועגן דעם איז ווען דו גייסט נאך שאול גייסטו נאך שמואל, איז וועגן דעם זאגט ער אז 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 דער וואס גייט נישט איז די imagery איז מורא'דיג, ער האט גענומען, ער האט געטשאפט, ער האט געשניטן, און basically דאס גייט מען טון מיט דער וואס גייט אונז נישט join ען. Okay. ויפקדם בבזק, ויהיו בני ישראל שלוש מאות אלף איש, 300 אלף, ואיש יהודה 30 אלף. ס'זענען 30,000 פון יהודה און 300,000 פון כלל ישראל, פשט לכאורה 30,000 פון יעדע שבט, איז דא צען שבטים חוץ פון יהודה, איז 10,000, איז 30,000 פון יעדע שבט, 330,000 אידן, אזא army האט שאול צוזאמגעשטעלט אין די זיבן טעג. ויאמרו למלכים הבאים, כה תאמרון לאיש יבש גלעד, אזוי האבן זיי געזאגט, אזוי האט כלל ישראל געזאגט פאר די שליחים פון יבש גלעד, מחר תהיה לכם תשועה, מארגן קומט א ישועה פאר ענק, כחום השמש, ווען די זון גייט אויפשיינען, ויבואו המלכים ויגידו לאנשי יבש וישמחו, די עולם האט זיך געפרייט. ויאמרו אנשי יבש מחר נצא אליכם, אזוי האבן זיי געזאגט, איז אנשי יבש גלעד, again, נחש suspect גארנישט, ווייל נחש ווייסט אז יבש גלעד קען נישט צוזאמשטעלן א army, איז די end פון די זיבן טעג, זאגט יבש גלעד פאר נחש, מארגן קומען אונז ארויס אין מלחמה, טו מיט אונז ועשיתם לנו ככל הטוב בעיניכם, וואס דו ווילסט, we're all yours, פיין, ויהי ממחרת, וישם שאול את העם שלשה ראשים, ער האט צעטיילט דריי brigades, דריי גרויסע armies, ויבואו בתוך המחנה באשמורת הבוקר, ווי ס'האט זיך געטאגט, כאילו פאר די טאג, א surprise attack, ויכו את עמון עד חום היום, זיי האבן געשלאגן עמון ביז ביז חצות, ביז די טאג איז געווארן הייס, און די אנהייב די וואכעדיגע פרשה כי חום היום, ויהי הנשארים ויפוצו ולא נשארו בם שניים יחד, און די rest וואס זענען נישט געהארגעט געווארן דורך שאול המלך'ס army, איז נישט געווען צוויי צוזאמען, basically מען האט נישט געזען צוויי מענטשען לויפן צוזאמען, מען האט געהארגעט יעדעם איינעם. דאס איז די מלחמה וואס שאול המלך, די ערשטע מלחמה, מיט דעם איז שאול המלך ארויף אויף די stage. ביז יעצט איז שאול המלך געווען איינער וואס איז נאך אלץ געווען ביי די בקר, יעצט ווען ער האט צושניטן די בקר האט ער געטון א דאפלטע זאך, ערשטנס ער האט ער האט קונה געווען די imagery פון צורייסן די בקר, מצד שני ער האט זיך אפגעזאגט פון פון אקערן א פעלד, right? ער האט גענומען גענומען זיין זיין אקסן וואס ביי ביי אלישע שטייט אז ווען אליהו הנביא האט אים געזען און אליהו הנביא די ערשטע מאל אליהו הנביא האט אים געזען האט אים אליהו הנביא געוויזן געווארפן זיין coat, אליהו הנביא'ס חשוב'ע coat, יא די אדרת אליהו, האט אים געוויזן ער דאס, און אלישע האט איז געווען אינמיטן אקערן 12 אקסן, ער האט גענומען די 12 אקסן, ער האט גענומען די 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 האלץ פון די עול פון די אקסן, ער האט דאס געמאכט א מזבח, און ער האט גע'שחט'ן זיינע אקסן מיט מיט די האלץ און ס'איז גארנישט געבליבן פון די, אין אנדערע ווערטער ער איז אויס, ער איז אויס ווי הייסט עס, ער איז אויס די, ער האט שוין נישט קיין שייכות מיט די אקסן, right? דאס איז בעצם די symbolism פון וואס ער טוט, פון שעכטן די אקסן, ווען שאול, ווען תצלח עליו רוח השם, און און ער ויחר אפו מאוד, וואס ער האט געטון ביי די אקסן איז דאפלט. ערשטנס, ער האט געטון די imagery וואס ער האט געוואלט אז מען גייט צופליקן יעדער איינער וואס גייט נישט join ען די army, און די צווייטע זאך וואס ער האט געוואלט אויפטון איז, איך בין שוין נישט דא אין די ביזנעס פון אקערן א פעלד, ער האט געפילט די מלוכה, ער האט געפילט, אזוי ווי איינער זאגט ער האט א calling, ער האט געפילט די calling פון אין זיין הארץ פון די רוח השם וואס ער האט געהאט אויף אים, ער האט פטור געווארן פון די אקסן, און יעצט איז ער האט ער איז ארויס מלחמה, ער האט צוזאמגעשטעלט א army פון 330 טויזנט אידן, זיי האבן געוואנען די מלחמה, אבער מער פון anything, דאס איז שאול המלך'ס שפיץ, בעצם אין א certain sense פון דא גייט שאול המלך נאר אראפ, דאס איז שאול המלך וואס די עיקר זאך וואס ער האט אויפגעטון איז, ער האט צוזאמגעברענגט כלל ישראל, גאנץ כלל ישראל איז געגאנגען fight ן פאר איין שבט, פאר איין פלאץ, פאר איין שטעטעלע. כלל ישראל דורכאויס תקופת השופטים, שירת דבורה, וואס איז א beautiful שירה, וואס רעדט וועגן די גרויסע נצחון וואס די אייבערשטער האט געגעבן פאר דבורה, האט דארט negative, געפערליכע negative פסוקים ווי זי שעלט גאנצעטע שבטים אין כלל ישראל, ארי מרויז, אז לא באו בעזרת השם בגיבורים, אז די אנדערע שבטים זענען נישט געקומען fight ן פאר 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 אונז, און און יפתח האט אזעלכע טענות אויכעט, די שופטים, ס'איז א טענה וואס איז דא דורכאויס תקופת השופטים אויף אלע מלחמות וואס כלל ישראל האט געהאט, כלל ישראל איז געווען local tribesmen, ס'איז נישט געווען קיין איין פאלק, שאול המלך, איין קליינע שטעטעלע האט א פראבלעם, שאול המלך שניידט אויף די שור, און ער זאגט, דער וואס גייט אונז נישט join ען גייען מיר צופליקן, כל גבול ישראל, יעדע איד איז responsible, איינער האט א פראבלעם, אונז זעמיר איין פאלק, יעצט איז דא איין קעניג, איין command center, איין army, איין פאלק, און מען גייט, און די נפקא מינה איז ווען דו touch סט איינעם, touch סטו די גאנצע פאלק. כלל ישראל האט יעצט אנגעהויבן identify ען אלס א פאלק. דאס, דאס, ניין, יהודה האט גע join ט, אבער דו רירסט אן א מורא'דיגע sensitive נקודה. יהודה און כלל ישראל זענען קיינמאל נישט, קיינמאל נישט, איינס. און דאס איז א פראבלעם וואס דוד המלך גייט suffer ן פון, און און ווי דא ווי שטארק זיי זענען צוזאמען, יהודה fight צוזאמען, יהודה איז אייביג עקסטער, פארוואס זענען זיי עקסטער? אויך ווייל ס'קען זיין זענען חשוב, יהודה איז די איז די די ראש פון אלע דגלים, יהודה יעלה תחילה, ס'דא כל מיני מעלות אין יהודה, אבער סוף כל סוף ס'איז דא א געוויסע drift, א rift between יהודה און אלע אנדערע שבטים, וואס דאס גייט קיינמאל נישט אוועקגיין. אבער דאס איז די, דאס איז דאס. לאמיר ענדיגן די מעשה. ויאמר העם אל שמואל נאך די מלחמה, ווי שמואל איז דארט געווען, פתאום מ'זעט ער איז געווען דא, איז איז די עולם זאגט פאר שמואל, מי האומר שאול ימלוך עלינו, די מענטשן וואס האבן נעכטן געפרעגט, יא, שאול ימלוך עלינו, יא, אונז האבן געזען נעכטן אזוי האט מען געענדיגט, בני בליעל אמרו מה יושיענו זה, איז האט די עולם, כלל ישראל יעצט, די גאנצע פאלק האט געזאגט, מי האומר שאול ימלוך עלינו, דער וואס פרעגט, שאול ימלוך עלינו, תנו אנשים ונמיתם, געב אונז זיי אריבער אונז זאל געבן זיי הרג'נען. די עולם איז געווען, די גאנץ שאול האט געוואנען די support פון גאנץ כלל ישראל. ויאמר שאול, לא יומת איש ביום הזה. היינט, קיינער שטארבט נישט היינט, כי היום עשה השם תשועה בישראל. די אייבערשטער האט היינט געטון א ישועה, און eventually די כלל ישראל גייט נוצן די logic קעגן שאול המלך אליין, און ווען ער גייט וועלן הרג'נען יונתן, דאס איז א מעשה פאר שפעטער, אבער אבער היינט איז א גוטע טאג פאר כלל ישראל, היינט הרג'ט מען קיינעם נישט. ויאמר שמואל אל העם לכו ונלכה הגלגל, לאמיר גיין קיין גלגל, גלגל איז אויך א חשוב'ע שטאט וואס כלל ישראל האט דארט געהאט אנהייב, אנהייב זענען זיי אריינגעקומען קיין ארץ ישראל זענען געווען אין גלגל, ונחדש שם המלוכה, יעצט אז די גאנצע עולם איז on board, לאמיר מאכן נאך א ceremony, לאמיר נאכאמאל מחדש זיין די מלוכה. וילכו כל העם הגלגל וימליכו שם שאול לפני ה' בגלגל, ויזבחו שם זבחים שלמים לפני ה' וישמח שם שאול וכל אנשי ישראל עד מאוד. כלל ישראל האט זיך מורא'דיג געפרייט מיט זייער נייע קעניג, און עס איז דא א קעניג אין כלל ישראל, עס איז נישט נאר דא א קעניג one on one וואס די מלך האט, וואס די נביא האט ממליך געווען, און ער האט געהאט זיין נביא און האט נהפך לאיש אחר, דאס איז געווען מצד די personally שאול המלך אליין, אונז האבן שוין געזען אז מען האט געטשוזט כלל ישראל אבער די עולם איז געווען ע, און נאכדעם דא געקומען א מלחמה, שאול האט געוואנען די מלחמה, שאול האט צוזאמגעברענגט כלל ישראל, די עולם איז ווארעם פאר די זאך, און מען האט מחדש געווען די מלוכה נאכאמאל, יעצט איז יעדער on board, יעצט כלל ישראל האט א קעניג. די מעשה לכשעצמו איז מורא'דיג. ס'איז מורא'דיג, ס'געבט דיך די idea פון וויאזוי שאול'ס מלוכה איז, אבער ס'איז אזוי פלאך, אויב מען קען נישט די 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 significance פון יבש גלעד, פעלט 90 פראצענט פון די מעשה. וועגן דעם דארף מען קוקן אין ספר שופטים, איך מען קען נישט קען איך האב כ'מיין איך האב כמעט גערעפרענסט די מעשה פון פילגש בגבעה כמעט יעדע שיעור, ווייל ס'איז instrumental, מען מוז קענען די מעשה פון פילגש בגבעה צו פארשטיין ווי כלל ישראל קומט פון. מען גייט יעצט נישט ליינען די גאנצע מעשה, איך וויל פשוט ווייזן א געוויסע פרק, גיי צו שופטים פרק י ט. so שופטים פרק י ט איז די מעשה פון פילגש בגבעה. so איך וויל ווייזן אפאר לשונות אין די פסוקים. די מעשה איז אז ס'איז געווען א א מאן מיט א פרוי וואס זענען אדורך געגאנגען שבט בנימין'ס פלאץ, גבעה, זענען אדורך געגאנגען גבעה, גבעה איז דארט ווי שאול וואוינט, יא? פיין. יעצט זענען אדורך געגאנגען גבעה, און זיי האבן נישט געהאט ווי צו שלאפן, און זיי זענען, זיי האבן געוואלט איינשטיין ביי איינעם אינדערהיים, יענער האט זיי אריינגענומען, און די אלע מענטשן פון גבעה האבן אראפגעקלאפט יענעמ'ס טיר, געב אונז ארויס די געסט, מ'טאר נישט האבן קיין געסט, געבן זיי ארויס די פרעמדע מענטשן, און זיי האבן מאנס געווען די פילגש א גאנצע נאכט, ביז זי, מ'האט איר געטראפן אויף זיין הויז צופרי טויט. דער מענטש איז געווארן מורא'דיג מורא'דיג upset, איז דער מענטש האט גענומען די פילגש, ער האט איר צושניטן אויף 12 שטיקלעך, 11 שטיקלעך, ער האט איר געשיקט צו אלע שבטים יעדער זאל זען וואס שבט בנימין האט געטון צו זיין פילגש. כלל ישראל איז געקומען, זיי האבן געפירט, ס'איז געווען א civil war מיט שבט בנימין. אין א civil war, אין א civil war שטארבן ביידע זייטן זענען אידן, ס'איז געשטארבן פון אלע זייטן, כלל ישראל האט פארלוירן, יעדער האט פארלוירן. נאר כלל ישראל? ניין, צום סוף נישט. יא, איך פארשטיי, יא, אבער ערשט האבן די allied forces פארלוירן, נאכדעם די בנימין. בקיצור, ס'איז געווען א disaster פון א מלחמה. נאכדעם איז כלל ישראל געקומען און זיי האבן געמאכט א חרם און נאכדעם יעדער איינער ביי די מלחמה האט געמאכט א נדר מען גייט נישט חתונה מיט פרויען פון שבט בנימין. זיי האבן excommunicated שבט בנימין פון כלל ישראל. נאכדעם זענען זיי צוזאם געקומען און זיי האבן געכאפט אז ס'טויג נישט. וואס איז דא זיין? מען האט דא חרוב געמאכט א גאנצע שבט מישראל, זיי קענען נישט חתונה מיט קיינעם. יעצט איז שוין זענען anyway זייער numbers זענען קליין, סיי ווי זענען די קלענסטע שבט, און נאך די מלחמה איז וואס וועט זיין? זאל מען אויסמעקן א שבט? קיצור זיי האבן נישט געהאט קיין solution וואס מען זאל טון דא, איז די solution איז געווען אז ס'איז געווען איין שטעטעלע וואס האט נישט געדזשוינט די מלחמה, א ally פון שבט בנימין, יא, גבעה שבט בנימין, איין ally פון שבט בנימין, זיי האבן נישט געדזשוינט די מלחמה, איז די עצה געווען אז. די מענטשן פון שבט בנימין, so לאמיר זען וואס איז געשען. אבער פאר מען קומט אן צו די עצה וואס כלל ישראל האט געטון, וויל איך reference ן אפאר פסוקים, okay? אין פסוק י ט, פאר אין פסוק, פרק י ט פסוק כ ט, יא, זעסטו דא די זאך, ויבא אל ביתו ויקח את המאכלת, ויחזק בפלגשו, וינתחה לעצמיה לשניים עשר נסכים וישלחהו בכל גבול ישראל. וואס שטייט ביי אונז? וואס איז דער לשון ביי אונז? שאול האט גענומען, וואס האט שאול געטון? וואס האט שאול געטון? ויקח צמד בקר וינתחהו, די זעלבע לשון, וישלחהו ווי? בכל גבול ישראל. Okay? ווען דו גייסט אנהייבן, ס'איז דא אפאר דוגמאות וואס כ'האב נישט אראפגעשריבן, עס זעהן אזא connection, און מיר זעהן ווייטער, יא, אין אין פרק ד, אין פרק כ', פסוק ד, נישט ד, איין מינוט, פרק כ', איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. איין מינוט. פרק כ' פסוק א', ויצאו כל בני ישראל ותקהל העדה כאיש אחד, okay? שטייט איין שטייט דריי מאל דא כאיש אחד, קוק נאכאמאל פסוק ח', ויקם כל העם כאיש אחד לאמור, שטייט דא כאיש אחד דריי מאל, און נאך נאכאמאל פסוק י א, ויאסף כל ישראל אל העיר כאיש אחד חברים, וואס שטייט דא? ויפל פחד ה' על העם ויצאו כאיש אחד, אזוי שטייט ביי אונז אין שמואל. Right? דאס איז די צווייטע reference. און ס'איז דא נאך אפאר אזעלכע references אין די פסוקים, אבער בעיקר וויל איך קוקן דא אין פרק כ א, פסוק י ד, וואס שטייט? אז ס'איז געווען א פראבלעם, וואס זאל מען טון? אז ס'איז געווען אין יבש גלעד, אה, איז קוק, וישלחו כל העדה, זיי האבן געהאט א פראבלעם, זיי האבן געזען, קוק, קוק אין פרק כ א פסוק ח' אפילו, קענסט אנהייבן. אז אז די מעשה דארט איז, אז כלל ישראל איז זיך צוזאמגעקומען, און זיי זעען אז ס'איז נישט דא קיין, ס'גייט דא אויסגעמעקט ווערן א שבט, זאגן זיי אזוי, פרק פסוק ז', מה נעשה להם לנסרים לנשים, ואנחנו נשבענו בהשם לבלתי להם לנשים לנשים, אונז קען מען זיי נישט געבן אונזערע טעכטער ווייל אונז האבן געמאכט א שבועה, און וואס זאל מען טון, ויאמרו, מי אחד משבטי ישראל אשר לא יעלה השם המצפה, ס'איז געווען איין שבט וואס האט נישט גע join ט די מלחמה, איין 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 פלאץ, ווער איז דאס געווען, והנה לא בא איש אל המחנה מיבש גלעד אל הקהל, ווען כלל ישראל האט געהאט א צורך צו גיין דא מלחמה, איז איין פלאץ אין גאנץ כלל ישראל האט נישט גע join ט די מלחמה, ווער? יבש גלעד. יבש גלעד איז די איינציגסטע פלאץ אין כלל ישראל וואס האט נישט גע join ט. יעצט האבן זיי געזאגט אזוי, גייען מיר גיין יעצט צו יבש גלעד, מ'וועט זיי אויסהרג'נען ווייל ס'קומט זיך זיי מיתה, און מיר נעמען די פרויען, און מ'וועט געבן די פרויען פאר שבט בנימין. יא, דאס איז געווען די logic. Okay. איז האבן גענומען דארט א bunch מענטשן, בקיצור האבן זיי געהארגעט ווייל זיי. יעצט טראכט אריין. א מענטש קומט קיין גבעה, און אין גבעה געשעט די גרעסטע atrocity וואס כלל ישראל האט אמאל געטון, אין גבעה. Okay? ער שיקט פון גבעה צו גאנץ כלל ישראל און זיי קומען אים העלפן. איין פלאץ קומט אים נישט העלפן, יבש גלעד. Okay? וועגן דעם האט אויסגעשאכטן גאנץ יבש גלעד, די אידן, און מ'האט גענומען זייערע פרויען און דאס. Okay? וואס שטייט דארט at the end פון ספר שופטים? וואס איז די לעצטע פסוק? יעדער זאל ליינען הויך. וואס איז די לעצטע פסוק אין די end פון ספר שופטים? בימים ההם אין מלך בישראל איש הישר בעיניו יעשה. אזוי ענדיגט זיך די מעשה, די פרק. יא, די פרק וואס מ'רעדט דא פון. איש הישר בעיניו יעשה, ס'איז צופליקט. אזא זאך קען געשען אין כלל ישראל. א פילגש בגבעה, א civil war, און נאך די civil war הרג'ען מיר ווייטער מענטשן. דאס איז א result אז ס'איז נישט דא קיין מלך. וואס איז די ערשטע זאך וואס געשעט ביי די, וואס איז די, וואס איז, דארפסט פארשטיין, א מלך אין די קאנטעקסט איז די healing process פון כלל ישראל פון די גאנצע צופליקטע תקופת השופטים. דער מלך גייט דא heal ן כלל ישראל, צוזאמברענגן כלל ישראל אלס איין מענטשן, איין people, איין כלל ישראל, נישט דא, אלע אונזער שווערע history וואס אונז האבן געהאט, will leave behind us. קומט א מלך פון שבט בנימין, די שבט וואס גאנץ כלל ישראל האט מחרים געווען, די שבט וואס מען האט ארויסגעווארפן פון כלל ישראל, ער איז די ערשטע מלך. דער מלך, וואס איז זיין ערשטע opportunity? פאר יבש גלעד! יבש גלעד זענען געווען די איינציגסטע מענטשן וואס וואס האבן נישט גע join ט כלל ישראל. די מלך פון שבט בנימין וואס איז געווען א ally אין א wrong אופן צו יבש גלעד. פון גבעה, פון די זעלבע פלאץ ווי בנימין האט דארט געטון די די ערגסטע עוולה אין די וועלט. פון דארט כלל ישראל as one declared war צו גיין protect ן אנשי יבש גלעד. ס'איז נישט נארמאל. טראכט פון די, טראכט די, די, די ליינסט אזא מעשה, דאס קען נישט, געליינט א בחור אין יבש גלעד געקומען און געגאנגען, די weight וואס די, די, טראכט פון די emotional weight וואס די מעשה האט, אז כלל ישראל טראכטן, זיי גייען גיין fight ן פאר יבש גלעד? זיי? יא. ס'איז א נייע תקופה. כלל ישראל, און דאס איז וויאזוי כלל ישראל האט גע heal ט. כלל ישראל heal ט יעצט אז, און וועגן דעם שאול מאכט די symbolism, יא, שאול, שאול ווייסט פונקטליך וואס ער טוט. ווען שאול שניידט אויף די בקר, ער ווייסט וואס ער איז מעורר ביי יעדעם איינעם. ער ווייסט אז ער איז מעורר ביי יעדעם איינעם, די קישקעס דרייען זיך זיי, א קעניג פון שבט בנימין, יבש גלעד, די association קומט ארויף מיט די גאנצע דאס, אבער מיט דעם ברענגט אויף, און ער טוט עס פארקערט, ער גייט יעצט צאמנעמען כלל ישראל כאיש אחד, אבער אחד ממש, און ווי אזוי קען מען דאס טון? protect ן די לעצטע מענטש וואס כלל ישראל וויל protect ן. נחש איז נישט קיין נאר. נחש ווייסט קיינער גייט נישט defend ן יבש גלעד. פארוואס נחש? זיי זאגן פאר נחש, געב אונז 7 טעג צו מאכן, דו האסט אמאל געהערט אזא זאך? דו קומסט fight ן מיט א מענטש, ער זאגט דיך אז געב מיך 7 טעג צאמצושטעלן א army און נאכדעם גיימיר האבן א מלחמה. ביסט משוגע? יא אבער ווער געבט דיך ווער ווער דארף זיין משוגע? אבער נחש העמוני ווייסט אז קיינער גייט נישט defend ן יבש גלעד, ער ווייסט, ער קען די demographics, ער האט נישט גע pick ט אן יבש גלעד פאר גארנישט, ער ווייסט אז יבש גלעד איז excommunicated ביי כלל ישראל. אבער דארט דא שטעלט זיך אוועק וואס? רוב, 400 איך ווייס איז וויפיל יאר געווען צווישן די צוויי מעשות? יא, מסתם גוטע 200 יאר. אבער אבער די די דאס איז די introduction צו צו תקופת המלוכה, נישט introduction, דאס איז ווי אזוי שאול המלך איז געווארן דער קעניג פון כלל ישראל. גאנץ כלל ישראל האט געקענט heal ן, גאנץ כלל ישראל האט געקענט get over די trauma וואס זיי האבן געהאט אין פילגש בגבעה פון יבש גלעד פון שבט בנימין, און יעצט שאול המלך האט צוזאמגעברענגט כלל ישראל אלס איין פאלק מיט א אחריות פאר יעדע איד מיט איין קעניג, מען האט מחדש געווען די מלוכה, ס'איז דא נאך א אינטערעסאנטע, זייער אינטערעסאנטע association, וואס ס'שטייט דא, למשל, זעסט ווי שטארק די נביא, ס'איז נאך א וועג ווי אזוי מען, דו קענסט צוזאמשטעלן צוויי פרשות, ווען די נביא נוצט איינמאל און נאכאמאל און נאכאמאל די זעלבע לשונות, קוק ווייטער עס איז ביי אונז איז געשטאנען, וואס האט די עולם געזאגט? די עולם האט געזאגט פאר שמואל, זיי האבן געזאגט אז ויאמר העם אל שמואל מי האומר שאול ימלך עלינו תנוה אנשים ונמיתם, ווער זענען די מענטשן אנשים? ווי אזוי ווי אזוי האט די נביא גערופן נעכטן כלל ישראל די מענטשן? ווי האבן זיי גערופן? בני בליעל! יא, בני בליעל! זייער גוט. יעצט קוק אריין אין שופטים פרק כ' פסוק י"ג, וואס שטייט דארט? ועתה תנוה אנשים בני בליעל אשר בגבעה ונמיתם. די זעלבע, ממש, זיי paraphrase ן, זיי paraphrase ן די לשון וואס כלל ישראל נוצט קעגן די מענטשן אין גבעה. און דא נוצן זיי עס, דא נוצט כלל ישראל די זעלבע לשון צו defend ן די קעניג אין גבעה פון שבט בנימין. דאס איז full circle. איז וואס איך מיין צו זאגן איז ווען דו זעסט אז דער נביא נוצט ענדליכע לשונות שיקט ער דיך, יא, ווען דער נביא זאגט איינמאל נאכאמאל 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 ווייסט ער איז אין קאפ, ער שיקט דיך אהין, ער וויל דו זאלסט דארט קוקן יענע פרשה ווייל די צוויי פרשות האבן שייכות, איז דא דארפסט נישט קוקן צופיל, דו פארשטייסט די significance פון די event, און דאס איז שאול, שאול'ס מלוכה, שאול'ס גרעסטע מעלה, באמת, דאס איז שאול'ס, וואס שאול האט געגעבן פאר כלל ישראל עד היום הזה, די אחריות וואס יעדע איד האט אויף א צווייטע איד, ס'איז נישט געווען פאר שאול המלך. פאר שאול המלך, א איד דארט האט געהאט א פראבלעם, האט ער געהאט זיין אייגענע פראבלעם. מען ווייסט דאס דורכאויס גאנץ תקופת השופטים, מ'האט געשמועסט דערפון פריער. מ'האט זיך, יעדער, יעדע מאל א איד האט געהאט א פראבלעם, האט ער געקענט גיין צו דיינע neighbors. יענער פון די שבט, די אנדערע שבטים, גארנישט, וואס, איך בין איין שבט, ער איז א אנדערע שבט, וואס האטס מיט מיך? שאול המלך האט געגעבן פאר כלל ישראל אונז זאל מיר היינט איז אז כל ישראל ערבים זה לזה, יעדע איד אונז זעמיר איין פאלק אונז זעמיר ברידערס, מען האט איין קעניג, מען האט איין גאט, מען האט איין נביא, אונז זעמיר united בעצם, און פון דא איז כלל ישראל איין פאלק. מיר זעהן ווי לאנג ס'וועט זיך האלטן, אבער כלל ישראל בעצם איז איין פאלק, און דאס איז די ערשטע פרק פון שאול'ס מלוכה.